Чурапчы улууһугар Мырыла бөһүөлэгэр олохтоохтору ааһан Тааттаттан, Дьокуускайтан ойбоҥҥо сөтүөлүүрү сөбүлүүр дьон муһуннулар. Чэгиэн доруобай буолууга ыҥырар Афанасий Дорофеев тэлбит суолун батыһан Чэбдик кулууп моржтара маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Салҕыы биир идэлээҕим Анна Семенова оҥорбут сюжетын көрүҥ. Тэйэр хайа тэллэҕэр Амма өрүс ыраас уутугар ойбоҥҥо сөтүөлээччилэр республикаҕа уонна Чурапчы улууһугар доруобуйа спорт сылынан сибээстээн эти-сиини чэбдигирдэр, уобут атастаһар сыаллаах муһуннулар. Муустаах уунан доруобуйаны тупсарыы ньыматын биллэрин курдук аан бастаан Чурапчы улууһун биир ытык олохтооҕо Афанасий Дорофеев 26 сыл анараа өттүгэр саҕалаан чэбдик кулуубу тэрийэн турар. Куораттан 22 киһи кэллэ, Тааттаттан 15 киһи кэллэ, биһи бэйэбит 16-быт. Оҕордук оннаттан бу билигин бу тэрээһин манна мастер-класс ыытан көрдөрөммүт тымныыбытын туохха Мырыла кулуубар тиийэммит таһаарыахтаахпыт уонна бу тымныы киһиэхэ туһатын доруобуйаҕа туһатын санаа атастаһыахтаахпыт. Төһө да сытыы тыллаах күн турдар, сөтүөһүттэр биир-биир муустаах ууга киирэн умсан, сорохтор өр олорон эттэрин-хааннарын уһугуннаран таҕыстылар. Бу көрүҥү саҥа саҕалааччылар эмиэ бааллар. Арыгы арыгы иһэрдээҕэр ордук курдук дьаһаныыбын. Уолаттар холобура хоро уол табаарыстары киһигэҥин уу киирэн дииллэр өйдөөбөттөр. Мин наоборот сөтүөлээтэхпинэ хардара чэбдигирэбин, сүрүн көтөҕүллэр. Уонна хамсанабын бу кэлитэ хайна хамсанан туннубун таһарабын Шуну хаддар уһуктаалабын иэйии киирэр дии курдук. Чөл олох көҕүлээччилэрин көрө-истэ, сибиэһэ салгыҥҥа сынньана, тэйэр хайа хатыламмат кэрэ көстүүтүн кэрэхсии, үрдүк ньууруттан сырылыы, араас нэһилиэктэртэн, улуустартан кэлбит дьон-сэргэ үөрүүлэрин бу курдук үллэһиннилэр. Бу тэйэр хайаны мен бастакыбын көрдүм. Наһаа наһаа үчүгэй эбит айылҕата. Оттон истэн-истэн мин баҕабын толором кэллим. Бу курдук чөл олох көҕүлээччитэ, Чэбдик кулууп төрүттээччитэ Афанасий Дорофеев тэлбит суолун салҕаан, өссө сайыннаран, дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык ньыманан доруобуйаны бөҕөргөтүүнү кини үөрэнээччилэрэ, доҕотторо салгыыллара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Мырыла.